Nasrani teutap meupeutahankan NKRI. Hanjeuet teupèh angén keuh hai aneuk bajeueng. Ma-ma keuh diok di pulu keuh hana sadar keuh hai bijéh bajeueng keuh. Hana meusoe kajak mop. Soe kajak mop, salah ureueng peue? Hah? Kum tan salam tan aneuk bajeueng, aneuk kafé seurakah keuh lom. Aneuk bajeueng ie boh geulanteue tak keuh. Ngon Abusyik nyoe hana peue ka cuba-cuba keuh lam pap ma keuh. Mandum keuh kulawan. Teunama entek-entek peukong peunjajah keuh saboh hanjeuet, saboh hanjeuet tangieng. Saboh hanjeuet tangieng ie boh, ie boh, ie boh seurakah peukong beurhala dum. Hanjeuet ngieng saboh bijéh-bijéh, bijéh Nasrani, bijéh boh, bijéh, bijéh ie boh keutapang. Peue tangieng ngon bijéh-bijéh lagèe nyan ho takeuneuk keubah. Bijéh, bijéh, bijéh entuk. Bijéh-bijéh mantuk dum. PKI pali keuh aneuk bajeueng seurakah ie boh baneng. Abusyik nyoe, Abusyik soe kali nyoe teupiléh? Tapiléh ma deungon yah kali nyoe. Peue tapiléh gob ma? Peue tapiléh gob? Tapiléh ma deungon yah kali nyoe. Nak geuduek ma deungon yah keu puasa. Pajan cit lom tapiléh ma deungon yah? Meunyoe kon nyoe masa. Nyoe masa deungon piléh ma deungon yah. Saba, saba laju, saba aju luwah lampôh, leumpah saba, tangieng pajoh ngon leumpah ngon saba ngon. Neucok peujuangan ateueh peureudèe trieng. Hah? Ateueh peureudèe trieng neucok peujuangan lam pukoe ma nyan, saba aju beugöt. Watèe haba gob peugah mandum salah. Cok na haba droe nyang beutôi. Hah? Nyang beutôi na lam nanggroe neuduek teumé jajah. Hah? Neupeugah droeneuh ureueng hebat. Peue hebat? Hebat neumipèe bansa. Hebat peungeuet bansa. Hah? Hebat sokong bak peunguasa yue piléh bui seugot lom yue tipèe bansa lôn. Nyan nyang hebat. Hah, apa syam bangai. Jeuet nyan mantong buet watèe uroe-uroe kan? Hah? Ha, watèe uroe-uroe. Ha, watèe uroe-uroe, ha, jak mita geutah, jak tak teueng. Nyan peungalaman keuh nyang na kateupeue bangga-banggakan. Nyan peungalaman keuh nyang kateupeue bangga-banggakan. Kalon nanggroe gob nyang hana hase, kiban? Hah? Kiban peumbangunan, kiban peukeurjaan, kiban ekonomi. Kalon nanggroe gob. Kalon teuk nanggroe Aceh. Gadôh pujoe-pujoe Aceh ramoe Meukah hase meulimpah pusaka kaya geuh nyoe. Nyang jak sikula beupanyang-panyang laju. Beupanyang-panyang neujak sikula. Hanseb S1, S2, hanseb S2, S teler na. Nyang keu nyan geutanyoe ureueng Aceh, ureueng teuleubeh, adak hana sikula, hana meudaleh. Adak hana peukeurjaan, hana meudaleh. Adak na ijazah, ijazah nyoe, ijazah jéh, hana meudaleh, bak pike hase meulimpah. Pusaka kaya, ék neulieh. Jak pabéh aju hareuta-hareuta ureueng chik jak sikula bak peunjajah-peunjajah nyan. Inoe ilôn hana payah kujak sikula. Hana suah kujak sikula. Peue keuneuk gapai lôn sinoe? Dumpeue jeuet kugapai. Saban cit banmandum bansa Aceh sinoe, saban banmandum. Hana beda deungon ureueng na jak sikula deungon hana jak sikula. Nyan nanggroe gob. Man nanggroe droe nyang leubeh hayeue, jikôp hayeue. Neujak sikula inoe meunyoe hana keuluwarga ma neuh, keuluwarga ayah neuh, hana peue neujak cuba-cuba neutamong PNS dan segala sesuatu meunyoe hana keuluwarga ma neuh ataupun le péng, hana peue jak cuba-cuba. Di nanggroe gob nyoe hana ipike keu péng. Ipike gob ka sukses, ka na ijazah, ka na sertifikat. Nyan. Rot nan dimat di gob. Hana dijak mat inoe. Inoe bak di Aceh nyan, neujak sikula beupanyang tinggi jeuet. Tapi meunyoe hana keuluwarga ma neuh, keuluwarga ayah neuh sidroe sinan hana peue neujak meulumpoe. Han meurumpok keureuja, bèk an tapeugah peulaén keu bideh, han lewat neuh. Na meurumpok keu bideh, lagèe haba nyan honor. Pajoh gaji 3 buleuen 500 leubeh. Keu minyeuk Honda ka padum abéh. Na neumike? Hah? Ilôn kuteumike trok bak keunan kuteumike lé lôn. Tapi ureueng droeneuh nyang tinggai lam nanggroe, bahkan nyang honor-honor bangai watèe gob peugah hai deungoe. Hah? Hana bak gampông gob honor, tok di Aceh. Honor-honor nyan tok sagai di Aceh. Medan hana honor. Pajoh gaji 500 ribèe 3 buleuen. Minyeuk Honda abéh, minyeuk nyoe teunaga abéh, watèe hana mupeue abéh. Ka nyan, nyang keu nyan gadôh neupeutimang bangai neuh, gadôh neutunduk-tunduk keu beurhala. Nyang peureuté ié kreh baneng dua nyang bam barayek nyoe cit beureudoh itai teupeu. Cit peureuté aneuk bajeueng dum jai that lahé. Aneuk bajeueng nyang hana meuho, hana meuho arah. Nyang bèk lé tapeugah an keu peujuangan Aceh, keu peundidikan Aceh han jiteurimong. Nyang peureuté aneuk-aneuk bajeueng lahé thon-thon 2000. Jai that aneuk bajeueng hana muphom seujarah dum nanggroe Aceh nyan. Tapeurunoe, ya tapeurunoe. Karena pendidikan ni awai diteurimong pendidikan penjajah ketimbang pendidikan-pendidikan Aceh. Neukalon mantong inoe agama na di Aceh. Lam rumoh sikula, hana lé pendidikan agama di nanggroe Aceh. Bék lé tapeugah peue laén. Pendidikan agama hana lé di nanggroe Aceh. Pendidikan khusus bahasa Aceh hana lé di nanggroe Aceh. Dikeuneuk hapuskan segala sesuatu dan bermacam-macam dikeuneuk hapuskan. Namun bansa ortodok nyang mantong bangai, mantong tunduk keu penjajah, nyoe keuh nyoe meuganggu deungon keuhidupan bansa Aceh. Karena bansa Aceh nyang darah asli darah Aceh hana lé, hana ramé lé di nanggroe Aceh nyan. Bacut teuk teusagai. Nyang hana ramé lé bansa Aceh inan nanggroe Aceh nyan. Nyang asli darah Aceh kan, hana lé. Bansa Aceh leubeh kureueng 5 milion poin 600 ribée droe. Meunyoe na nyang asli bansa Aceh pih 2 milion droe. Nyang laén biet-biet ie leubeueng dum nyang ka tamong, nyang ka dijak peuhanco generasi Aceh. Nyan, chik putik tuha muda inoe ka meucot-cot inoe. Le that kon bijéh Aceh. Di nanggroe Aceh nyan, bahkan ulama nyang ka geular-geular ulama, na nyang kon bijéh Aceh di nanggroe Aceh nyan. Na neuteupeue lé ureuëng droe. Hah? Bék watée gob peugah, watée gob peurunoe mandum salah, seolah-olah droe teuh ureuëng beutôi. Nya, watée ka dicok tindakan lé gob, watée ka ditindas lé gob, ka jak meungadu keunoe bak kée, seolah-olah lam koma keu kée inoe wali negara, seolah-olah lam pap ma keu watée ka bi informasi keunoe bak kée, ureuëng peugét maksiet kée, keupala WH lam pap ma keu. Keupala MPU kée sinoe, lam pukoe ma keuh hai aneuëk bajeueng keuh. Nanggroe Aceh kacok ka peutimang lam pap ma keuh inoe siat, kiban ka hanco. Ha? Maksiet rata sagoe, aneuëk bajeueng lahé rata sagoe, lam lantong broh ka iboh aneuëk bajeueng inoe nanggroe Aceh nyan. Lam broh, lam kardus ka iteubeutiek aneuëk bajeueng. Meunyoe barokon peue takheun keu gob? Takheun keu Jawa, takheun keu awak Indonesia, takheun keu awak Malaysia. Inoe peue karma mamandum geupo lé Allah. Na sadar, mamandum karma inan nanggroe Aceh ka geupo lé Allah, ka geupeutreun lam muka, lam seuramoe Meukah nyan. Kareuna pakon? Kareuna ureuëng Aceh nyan ureuëng brok até jai that ka lahé di nanggroe Aceh. Ureuëng brok até, ureuëng brok itikeuet, ureuëng deungki, ureuëng sifeuet sombong, sifeuet angkuh, jai that ka lahé di nanggroe Aceh nyan. Maka jih karma ka geupeuleumah lé Allah saboh-saboh. Nyoe na bala di nanggroe Aceh lé, peue bala lom geukeuneuk bi lé Allah. Hom hana tateupeue. Na bala lom. Pajan hom, pokok jih na bala di nanggroe Aceh nyan. Nanggroe hana soe bimbing lé, syariat Islam inoe ka beurlaku. Nyang namun hana dijalankan syariat Islam nyang seusunggoh jih. Paléh beurangkaban paléh, tapi bék paléh bak media sosial. Nyoe paléh keunyataan lom dilindong lé peunguasa zalim. Aci neucuba bayangkan inoe nanggroe Aceh nyan. Keumaksiatan dilindong lé para-para WH, bah pih awaknyan meucegah keumaksiatan, bah pih awaknyan meucegah ureuëng peugét buet nyoe buet jéh. Nyang namun awaknyan cit nyang peulindong. Nyan, toh nyang peulindong, nyang kreueh-kreueh utak. Para lonte-lonte biadab, para anjing-anjing seurakah nyang biaya, nyang dikontrol oleh aparat keamanan. Na soe cok tindakan? Hana. Maka lahélah aneuëk bajeueng di nanggroe Aceh jai that-that. Kon buet gob. Ha, buet bijéh droe teuh nyang ka dipeulahé aneuëk bajeueng dum di nanggroe Aceh. Politik hana peue neujak tanyong bak Abusyik, teutab Abusyik berpolitik. Oh, peukara lawan keumungkaran dan keuzaliman nyan hak lôn, kareuna lôn umat Islam. Ya, bék salah-salah. Oh, masalah lôn kritik keupada ulama, peue yue peubuet-buet, beunyang sahéh bacut. Bék peucit nyang na geuangkée-angkée droe geusibagoe ulama. Neujak lam pageue keudeh, jak keudeh. Kon ulama nyan nyang peutamong geutanyoe umat Islam. Kadang meudroe geuh kadang, han leupah keudeh. Kiban cara keuneuk tamong droe lam syeuruga, ban ka tateupeue gobnyan sidroe panyang uleumé peue ka ahli syeuruga. Nyoe ka asoe syeuruga peue? Hah? Kalon nilai nyang toh ulama, meuriri ulama inoe. Apalagi meunyoe ulama-ulama peujuang partai nyan cit hana peue lé tajak pike, hana peue tajak teumanyong inoe keu peukara akhirat. Hana lé geujak bahas, malah wajéb lom geuyue piléh peunguasa zalim. Nyan bak ulama-ulama beujat lawét nyoe, mah cakap lôn peugah. Ata keunyataan nyang tapeugah nyoe. Nyoe keuh nyoe, ka dikeumbangkan lom ulama-ulama pusat. Berdasarkan ulama pusat, diwoe, dipeualéh keu Huda. Nyoe keuh nyoe para antek-antek Huda nyoe nyang ka peuhanco Aceh. Keuneuk jak peutamong lom Aceh dalam bingkai NKRI, nyoe keuh buet para peujuang-peujuang partai. Nyang takheun jinoe, na keuh para ulama-ulama Huda. Na muphom? Kamoe nyang hana muphom, na kubaca lom seujarah, mungken hana lôn pék kadang. Nyang hana lôn pék kadang beurita nyan kan. Na lôn pék meunyoe peureulée hana masalah. Kareuna nyoe keumaksiatan buet ka meurajalela nyang ka teuka, nyang ka teuangkée, nyang ka geuangkée lé para tokoh-tokoh nyang hana meutanggong jaweueb. Trok-trok teupayah ta-uek musém nyoe, dinoe nyang ban ukuran. Neupatéh meuhan lôn peugah, hanco that ka Aceh nyan syedara meutuah. Karena inoe nyang peuhanco agama, ureuëng nyang teupeue agama, nyang peuhanco akidah, nyang keuh lagée haba nyan, ureuëng nyang sok-sok malem.